Hello guys, ani tol rok, ani subscriber song, ani family song, nong na puila phung kaham. Tabuk ang Bisramganj o reserve phaijak. Tabuk ang puila Jompui hospital o habjak. Ajaga kisa samung nangmani bagui, kam nangmani bagui ang aro habui tongo tol rok. Iko naji Jompui hospital hinjago abo. Nok ani video no taibo nai tongri nungnai ang jom Bisramganj ro soike nok no phunungnai nok nai tongri. Hello dol rok ang tabuk Jompui bazar o sopajak Jompui bazar. Jompui bazar sol tongo. Ano hai tabuk ke ang Bisramganj o sopaika je jaga hanya nangma jaga no sopaijak tabo ang Bisramganj bazar se tong tongo. Iko naji Bisramganj o mata. Hello guys, dol. Dol dol. Hai sopaika mia birani samai jaga Jompui tabuk isa birani chai thanai chicken birani chai thanai tini ang Bisramganj o thangai sopaijak tabuk belai mai phunan bagui kisa tiffin khai khakchinai.